Yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ ngaˬ hui awˬ yanˇ ga peu e taˍ pa taw, ngaˬ hui nawˇ hpaˇ yaˇ nehˬ bon lawˉ k'oˆ peu ve taˍ leh te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui gaˬ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Online hk'oˆ te leh nyi leh ngaˬ hui geh teˇ geh bon lawˉ k'oˆ peu chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ shiˉ le le ngaˬ hui bon lawˬ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui nyi taw teˇ taw bon lawˉ k'oˆ peu maˇ taˍ k'ai sheˍ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ teˇ taw k'a chiˇ mvuh piˇ a veuˬ le. Hk'a peu-eˬ teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ a jaˇ leh awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi a shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon ngaˬ hui a pa miˇ awˬ hk'oˆ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ htawˇ nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ hkawnˍ yanˇ piˇ laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a pa miˇ teˇ hpaˍ nawˬ ve awˬ meh nawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'a chiˇ mvuh puiˉ a hpehꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ teˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ a hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ peuˬ leh lawˬ leh chehˇ a laˇ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui hk'a peu-eˬ tu ve awˬ hk'aw lo လုံလောက်သော ကျေးဇူးတော် k'oˆ ve liꞈ hkawehˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh piˇ a veuˬ le. ကိုယ်တော်ရဲ့ ကျေးဇူးတော် မဆုံးလင်းသော သားသမီးအတွက် လုံလောက်တယ်။ မကုန်ခန်းသွားဘူးကွယ်။ ဘယ်တော့မှ မပြောင်းလဲပါ။ နံနက်တိုင်း သူကရုဏာ ခံစားစေ သူနိုင်မယ့် မေတ္တာရှင်။ ခက်ခဲချိန်တိုင်း ကျွန်တော်နားမြဲရောက်လာ ကူညီကာ လမ်းပြပို့ဆောင်တယ်။ ဝမ်းနည်းချိန်တိုင်း ကျွန်တော်နားမြဲရှိသူ ကိုယ်တော်သာ ကျွန်တော်ရဲ့ အဖော်မူပါ။ ကိုယ်တော်ရဲ့ ကျေးဇူးတော် မဆုံးလင်းသော သားသမီးအတွက် လုံလောက်တယ်။ မကုန်ခန်းသွားဘူးကွယ်။ ဘယ်တော့မှ မပြောင်းလဲပါ။ နံနက်တိုင်း သူကရုဏာ ခံစားစေ သူနိုင်မယ့် မေတ္တာရှင်။ ကျွန်တော်ရဲ့ အနာဂတ် ကိုယ်တော်ရဲ့ လက်ဝဲ ယုံကြည်စွာ လိုက်လျှောက် အသက်ရှင်မယ်။ စွန့်ပစ်မှတ်ထား ချစ်ခြင်းဖြင့် မမီလင် ကမ္ဘာကုန်းတည်တိုင် အတူရှိမယ်။ ကိုယ်တော်ရဲ့ ကျေးဇူးတော် မဆုံးလင်းသော သားသမီးအတွက် လုံလောက်တယ်။ မကုန်ခန်းသွားဘူးကွယ်။ ဘယ်တော့မှ မပြောင်းလဲပါ။ နံနက်တိုင်း သူကရုဏာ ခံစားစေ သူနိုင်မယ့် မေတ္တာရှင်။ ကိုယ်တော်ရဲ့ ကျေးဇူးတော် မဆုံးလင်းသော သားသမီးအတွက် လုံလောက်တယ်။ မကုန်ခန်းသွားဘူးကွယ်။ ဘယ်တော့မှ မပြောင်းလဲပါ။ နံနက်တိုင်း သူကရုဏာ ခံစားစေ သူနိုင်မယ့် မေတ္တာရှင်။ Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi a shaˉ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ maˇ biˇ maˇ lawꞈ, yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ lehˬ biˇ lawꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui htaꞈ teˇ nyi le le teˇ g'aˇ le le haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Jawˇmawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui G'uiˬsha daꞈ jaˇ k'oˆ ve k'a muiˬ hkawehˇ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ caˉ leh k'a chiˇ mvuh piˇ a veuˬ le. Teˇ geh laꞈ sheh htaˇ leh k'a chiˇ mvuh. Miˬ guiˬ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'awˇ nyi dawˇ nyi, ngaˬ hui bon yawˬ piˇ laˇ bon maˇ jaˇ. Teˇ nyi le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ yawˇ haꞈ shaˉ leh, dawˇ haˍ ve bawˬ kuiˬ hk'aw lo dawˇ sha tcuh laˇ ve, Haˍleˍluˍyaˍ. G'uiˬsha htaꞈ paw leh chiˇ mvuh, jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ ve G'uiˬsha. Haˍleˍluˍyaˍ. G'uiˬsha htaꞈ paw leh chiˇ mvuh, jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ ve G'uiˬsha. Haˍleˍluˍyaˍ. Haˍleˍluˍyaˍ. G'uiˬsha htaꞈ paw leh chiˇ mvuh, jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ ve G'uiˬsha. Haˍleˍluˍyaˍ. G'uiˬsha htaꞈ paw leh chiˇ mvuh, jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ ve G'uiˬsha. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha. Jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha yoˬ le. Chi ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ g'a taˍ ve awˬ bon shinˉ lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le awˬ pon awˬ bon daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ sheh yuˬ laˇ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'a gaˇ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ maˇ sheh yuˬ laˇ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ shonˇ paˍ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ geh, yawˇ geh teˇ geh yaꞈ k'aw juˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la g'a ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ chi htaꞈ k'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui bon lawˬ k'oˆ ve taˍ leh te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Daꞈ kehˬ ve mvuhˇ shawˉ awˬ nyi suhˉ hk'aw lo, nawˬ laꞈ a shaꞈ g'a teꞈ ve, G'uiˬsha-oˬ, bon uiˍ jaˇ. Nawˬ sheh yuˬ haꞈ shaˉ laˇ ve, g'a k'ai ve yaꞈ k'aw hkui piˍ teˇ piˍ le, G'uiˬsha sheh yuˬ bon naꞈ laˇ. G'uiˬsha kanˇ paˆ awˬ hawˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ cheˇ gaˇ ve, sheh yuˬ laˇ. Jawˇmawˇ-oˬ, chiˇ aꞈ ve, g'a k'ai ve yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ, nawˬ maˇ chehˇ maˇ hpehꞈ. Nawˬ ceh tiˉ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ, awˬ g'aˇ piˇ ve nawˬ laꞈ sheh, g'a nuˇ puiˉ ve chaw htaꞈ sheh yuˬ laˇ, Jawˇmawˇ-oˬ. Daꞈ kehˬ ve mvuhˇ shawˉ awˬ nyi suhˉ hk'aw lo, nawˬ laꞈ a shaꞈ g'a teꞈ ve, G'uiˬsha-oˬ, bon uiˍ jaˇ. Nawˬ sheh yuˬ haꞈ shaˉ laˇ ve, g'a k'ai ve yaꞈ k'aw hkui piˍ teˇ piˍ le, G'uiˬsha sheh yuˬ bon naꞈ laˇ. G'uiˬsha kanˇ paˆ awˬ hawˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ chehˇ gaˇ ve, sheh yuˬ laˇ. Jawˇmawˇ-oˬ, chiˇ aꞈ ve, g'a k'ai ve yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ, nawˬ maˇ chehˇ maˇ hpehꞈ. Nawˬ ceh tiˉ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ, awˬ g'aˇ piˇ ve nawˬ laꞈ sheh, g'a nuˇ puiˉ Teˇ hkui ngaˬ hui hk'a peu-eˬ, ngaˬ hui yaˇ nehˬ co caˇ ve suhˍ mawˇ htoꞈ g'a k'a leh, Yeˍsuˆ maˇ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ lawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 7. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˇ awˬ pon, taˍ zuhꞈ taˇ joˇ chehˇ yaˇ nehˬ hui, nawˬ ceuˬ nawˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha ve kanˇ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ loˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ teˇ yanˇ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˇ awˬ pon yaꞈ taw tuˬ ve maˇ loˍ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ leh kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui lo ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ te laˇ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve k'awꞈ chiˇ aꞈ leh kanˉ te yoˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ teˇ yanˇ yoˬ. Haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˇ yaꞈ te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ g'aw biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaˇ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ k'ai laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui 25 hk'awꞈ ve teˇ hk'awꞈ maˇ lonˉ ve jawˇmawˇ paˍ jawˇmawˇ ma leuˆ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui nawˬ hui laꞈ sheh hk'aw lo meh liꞈ k'oˆ teˇ g'aˇ piˇ g'a-oˬ leh hk'a peu-eˬ g'a-oˬ laˇ, g'a-oˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui jawˇmawˇ paˍ teˇ g'aˇ k'aw lawˇ kuiˬ tawˆ piˇ-a le. Chi teˇ hk'aˇ a ciˉ tawˆ huˉ leh, teˇ peuˬ huˉ maˍ laˇ sheˍ le. Teˇ nyi shehˆ awˬ te leh haˉ laˇ, g'uˇ suhˍ teˇ peuˬ tawˆ huˉ piˇ-a le. Haˉ te laˇ, haˉ taˇ laˇ. Hk'a peu-eˬ, hk'a peu-eˬ, hk'a peu-eˬ chi naˍ baꞈ nehˉ ve chaw hk'a peu-eˬ le. Hk'aˬ teˇ g'aˇ daꞈ jaˇ ve naˍ, ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ nyi-a le. Awˬ kiˇ yaˍ mehˍ laˇ-oˬ paˍ chi teˇ chaw teˇ hk'aˇ te leh taˍ huˉ la le maˇ dawˇ hehˉ. Teˇ hk'aˇ te leh, teˇ, nyiˇ, shehˆ, awˇ, ngaˇ, ngaˇ hk'aˬ k'a le ngaˇ, ngaˇ hkawꞈ a sehˍ laiˉ huˉ-a laˇ le. Chi hk'e te huˉ-a laˇ, gaˇ ngeh te huˉ-a laˇ. Chaw paˉ hk'a gaˬ laˬ caweh. Chaw paˉ taˇ hpfuhˇ le, chaw paˉ hpfuhˇ, chaw paˉ hpfuhˇ nawˬ hui-a, ngaˬ hui ve Haꞈ lu diˬ jaˇ ve mehˆ hpfuhˇ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ g'a nyi shawˍ le. Teˇ nyi. Ha tawˆ la, ha tawˆ la le, ha tawˆ la. Nawˬ hui awˬ suhˉ teˇ g'aˇ haꞈ yuˬ ve pawehˇ hpehꞈ ve yoˬ le, yaꞈ nyi awˬ. Ha la la, naˍ baꞈ nehˉ ve chaw teˇ g'aˇ hk'a peu-eˬ la hk'aˬ nyiˇ a cawˬ leh naˍ. Mawˬ daꞈ le a? Mawˬ daꞈ le a? Maˇ mawˬ sheˍ laˇ. Maˇ mawˬ sheˍ ceˇ, maˇ mawˬ sheˍ ceˇ, mawˬ daꞈ le a, maˇ mawˬ sheˍ. Teˇ nyiˇ shehˆ awˇ ngaˇ hkawꞈ suhˍ hiˉ k'awˇ 10, 11, 12, 13, 14, 15 hk'aˬ k'ai leh? Aˬ, 15, 16, 16 a mawˬ. Aˬ, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Ngaˬ hui jawˇmawˇ paˍ leuˆ tuˬ awˬ pon 23 g'aˇ cawˬ law le. Hk'a dehꞈ nyi a, mawˬ daꞈ laˇ, a mawˬ daꞈ sheˍ le a? A mawˬ daꞈ sheˍ le a? Maˇ mawˬ daꞈ sheˍ ceˇ mehˍ. Hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Liꞈ hkawˇ hpaw le, yaꞈ k'aw juˇ a. Hello, mawˬ daꞈ le a teˇ pawˆ lehˬ? Mawˬ daꞈ le a? Kehˬ, maˇ mawˬ daꞈ sheˍ k'o laꞈ teˇ cawˬ laꞈ. Naˍ baˆ teˇ, daꞈ jaˇ mehˍ le awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ. Naˍ baˆ teˇ haˉ meuˇ loˬ. Hk'a dehꞈ nyi a mehˍ, hk'a dehꞈ tawˆ taˍ mehˍ. Naˍ baˆ nyiˇ, mawˬ daꞈ le a? Naˍ baˆ nyiˇ, naˍ baˆ shehˆ. Teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ nyi le. Naˍ baˆ shehˆ, awˬ shehˍ hpaˇ yaꞈ le. Naˍ baˆ shehˆ, naˍ baˆ awˇ, naˍ baˆ awˇ ngaˬ hui bon lawˬ yaˇ cawˬ sheˍ htaꞈ pa taw le. Naˍ baˆ awˇ, naˍ baˆ ngaˇ, naˍ baˆ ngaˇ taˍ naˍ hk'aˇ k'aꞈ hpeuˇ yaˇ-oˬ. Naˍ baˆ hkawꞈ, naˍ baˆ hkawꞈ, naˍ baˆ suhˍ, naˍ baˆ suhˍ. Hk'a dehꞈ nyi mehˍ, awˬ kiˇ yaꞈ mehˍ laˇ oˬ paˍ chi teˇ. Naˍ baˆ hiˉ, naˍ baˆ k'awˇ, naˍ baˆ k'awˇ, naˍ baˆ 10, 10, oˇ paˆ hk'a dehꞈ pfuhˇ maˍ piˇ. 11, 12, 13, 14, 15, 16, hk'aˬ k'ai le 16, 16 hpu htawˇ awˬ hkaˆ daꞈ yaˇ-oˬ. 16, 17, 18, 19, 20, 20, 21, 22, hto kawˆ jaˇ nehˬ nawˬ ve ngaˬ taˇ vaˇ laˇ mehˍ. 23, kehˬ 23 g'aˇ hk'a tiꞈ cawˬ le. 23 g'aˇ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ g'a-oˬ laˇ? G'a-oˬ laˇ? Ngaˬ hui dawˇ cawˇ jaˇ ve jawˇmawˇ paˍ teˇ g'aˇ g'a leuˆ tuˬ ve yoˬ. Peuˬ leh, best smile k'ehˆ te a laˇ k'o, yaꞈ htaˇ k'ehˆ te a mawˬ sheˍ heˉ neˬ k'awꞈ leuˆ k'oˆ ma k'ehˆ te maˍ tcuh tuˬ, k'ehˆ te a laˇ k'o daꞈ puiˉ jaˇ ve teˇ yanˇ, a nyi hk'awꞈ htaˇ ve jawˇmawˇ paˍ jawˇmawˇ ma teˇ chehˇ a le. A meuꞈ teˇ hkui k'o nawˬ hui ve aˉ yaˇ g'a aꞈ piˇ tuˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui 20 leh maˇ shehˆ g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Hk'a dehꞈ lawˇ taˍ, nawˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ dawˇ keu a leh g'a bvuhꞈ keu tuˬ ve yoˬ le. Bawˇ pehˍ piˇ a laˇ, bawˇ pehˍ. Hkeˬ, hkeˬ bvuhꞈ puiˉ a le hk'a peu-eˬ hkeˬ. Bvuhꞈ puiˉ a le, jawˇmawˇ paˍ k'o hkeˬ. Nawˬ hui hk'aˬ teˇ g'aˇ keu gaˇ ve le haˉ bvuhꞈ a lawˬ le. Awˬ hawˉ k'o best smile k'o S te a leh, awˬ chi hk'aw ngaˬ hui naˍ baꞈ kuiˉ le nyiˇ maˬ g'a leuˆ tuˬ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ paˍ teˇ g'aˇ leh Ngaˬ hui k'ehˉ te laˇ k'o daꞈ puiˉ jaˇ ve teˇ g'aˇ k'oˆ leh nyiˇ g'aˇ leuˆ tuˬ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ tawˆ la haˉ laꞈ. Teˇ nyi shehˆ awˬ te leh haˉ laꞈ mehˍ. Teˇ nyi shehˆ awˬ. Haˉ laꞈ haˉ laꞈ te tawˆ la teˇ nyi shehˆ awˬ. Haˉ tawˆ la le. Ngaˬ hui liꞈ henˇ yaˇ awˬ nyi ma ehˉ teˇ g'aˇ kaꞈ, saˍ laꞈ ma ehˉ teˇ g'aˇ kaꞈ haˉ tawˆ la mehˍ le. Ngaˬ hui tawˆ la chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo DJ. Kehˬ ngaˬ hui hawˉ k'aw paˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ nyi a mehˍ le. Daꞈ puiˉ laˬ, maˇ daꞈ puiˉ naˍ laˇ ma chi teˇ awˬ kiˉ daꞈ jaˇ law mehˍ. Hello, hello. Kehˬ, mawˬ daꞈ-oˬ le. Mawˬ daꞈ. Hpu htu chaw paˉ taˇ hpfuhˇ-eˬ, oˇ paˇ hpfuhˇ-eˬ, oˇ paˇ hpfuhˇ-eˬ, oˇ paˇ hpfuhˇ maˍ piˇ le. Hk'a dehꞈ hpfuhˇ maˍ piˇ. Mawˬ daꞈ-oˬ le a. Mawˬ daꞈ-oˬ le a. Nawˬ hui taˇ mawˬ daꞈ sheˍ. Mawˬ daꞈ piˇ. Mawˬ daꞈ-oˬ le a. Mawˬ daꞈ-oˬ. Chaw paˉ hpfuhˇ le hk'a peu-eˬ, chaw paˉ hpfuhˇ ngaˬ nyi sheˍ le. Teˇ nyi shehˆ k'o k'ehˉ teˇ peuˬ te mehˍ laˇ. Teˇ nyi shehˆ k'ehˉ te nyi k'ehˉ, awˬ htoꞈ ve mawˬ laˇ k'ehˉ daꞈ puiˉ jaˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ leuˆ tuˬ ve htaꞈ pa taw le. Ngaˬ hui chi teˇ hkui yaꞈ k'aw taˍ leh juˇ k'ai le. Kehˬ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ nyi a mehˍ le. Awˬ to daꞈ maˇ daꞈ ve, hk'aˬ teˇ g'aˇ keu cawˇ ve le. Awˬ shehˍ ma kaꞈ daꞈ puiˉ, awˬ to kaꞈ daꞈ puiˉ. Laˇ hu ma chi teˇ g'uiˬ daꞈ jaˇ law le. Ngaˬ hui jawˇmawˇ ma teˇ hk'awꞈ ma lonˉ ve jawˇmawˇ ma hpehꞈ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Kehˬ, mawˬ le. Hawˉ hk'aw paˍ teˇ hpaˍ mawˬ le a. Hk'aˬ nyiˇ g'a leuˆ tuˬ ve ceˇ le. Hello, nyiˇ g'aˇ g'a leuˆ tuˬ ve le. Q, Queen, Q teˇ bvuhꞈ leh, awˬ chi hk'aw teˇ nyi shehˆ awˬ bvuhꞈ peuˬ leh awˬ hawˉ S, best smile le. Ngaˬ hui k'ehˉ te a k'o daꞈ puiˉ jaˇ ve teˇ g'aˇ leh jawˇmawˇ ma teˇ g'aˇ g'a leuˆ tuˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ nyi shehˆ awˬ maˇ k'awꞈ maˍ laˇ kaꞈ hpehꞈ-oˬ hehˉ le. Hpehꞈ-oˬ le. Kehˬ k'awꞈ meuˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Nyi ma teˇ hpaˍ k'awꞈ meuˇ loˬ le. Chi hkui ngaˬ hui bvuhꞈ teh taˍ loˬ le. Bvuhꞈ teh a chehˇ htaˇ ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ca g'awˆ la tuˬ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ tiˉ ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve Hello, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve taˍ leh te k'ai a le peuˬ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui cawˬ nyaˍ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ hehꞈ, k'awꞈ caˉ leh a ciˍ ciˍ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ. Shiˍ tawˇ hkawˇ g'aw ve Hkehˍ awˬ biˬ yaˇ ehˉ awˬ moˍ. Awˇ chi awˬ pawˆ piˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ tawn 26, ngaˬ hui htaꞈ a ciˉ ka laˇ-oˆ. Nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ a ciˉ ponˬ laˇ-oˆ. 112 pawˆ piˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ tawn 6, daꞈ ve chaw teˇ pawˆ kaꞈ shu k'ai tuˬ maˇ heˆ, yawˇ htaꞈ shu hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ a ciˉ shiˍ ce laˇ, ngaˬ htaꞈ maˍ laˇ leh ngaˬ htaꞈ a ciˉ shiˍ ce laˇ-oˆ. 25 pawˆ piˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawn 6. Teˇ pawˆ piˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ tawn 6, G'uiˬsha lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ leh haiˬ ve chaw luˬ k'ai shehˆ k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha teˇ shiˍ tawˇ hkawˇ dawˇ haˍ ve lehˬ, ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ ehˉ 122, G'uiˬsha lehˬ ha k'aˉ puiˉ jaˇ leh haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu g'aw hkawꞈ daꞈ ve miˬ saˍ daꞈ cawˬ. Ngaˬ hui liꞈ hpu teˇ g'aˇ teˇ taw g'aw hkawꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon Kaˍmeˍ naˍ baꞈ 209, Kaˍmeˍ naˍ baꞈ 209. Kanˉ te heuˬ leh mawˇ hpfuhˇ hawˇ ve chaw hk'a peu-eˬ ngaˬ geh laˬ-oꞈ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ g'aˇ jehˇ piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve taˆ tuˬ taˆ sha leh ngaˬ ve mawˇ htawˇ lawˬ ve yoˬ. Caˇ tuˬ maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma te nawˬ hui ve hpu htaꞈ yehˇ baˬ ve le. Caˇ tuˬ caˇ leh nyi hk'aˇ suh kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma te nawˬ hui ve g'aˇ hpfuhˇ htaꞈ yehˇ baˬ ve le. Naˍ paw suhˉ na leh ngaˬ geh laˬ-oꞈ. Co ha teꞈ la tuˬ na yuˬ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve a loˍ htaꞈ te tuˬ mvuhˇ naw ma lo ngaˬ yaꞈ la ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ htaꞈ peu laˇ shehˍ hpaˇ ve a loˍ htaꞈ te tuˬ ngaˬ yaꞈ la ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hpu taˇ shaw ve shaw chehˇ htaˇ, awˬ moˍ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ liꞈ hkawˇ k'a ve. Teˇ geh hpu taˇ G'uiˬsha leh shaˍ k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ a shaˍ. Ha pehˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ yaˇ nehˬ shiˍ iˉ co caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a hk'e le laˬ ve maˇ heˆ leh, teˇ g'aˇ taˇ tuˬ a ciˉ yuˬ leh taˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Taˇ tuˬ chi htaꞈ nawˬ daꞈ kehˬ laˇ leh nawˬ ve mvuhˇmiˬ lo peuˬ teˇ kaˬ lo yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Taˇ tuˬ chi ceh teˇ nyi hk'a maˇ shiˍ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui geh cawˬ ve awˬ to nyi ma co a hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. A poˍ hk'ai ve suh ve lawˇ. Teˇ pawˆ htaˇ ceˇ, jawˇmawˇ yaˇ paˍ leh oˇ ve jawˇmawˇ yaˇ paˍ leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ a maꞈ lonˉ teˇ g'aˇ chi hawˉ yehˬ awˬ baˬ lo yaꞈ k'aw juˇ toˇ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ yaˇ paˍ chi veuˇ kuiˬ lo cawˬ ve yawˬ awˬ moˍ htaꞈ mawˬ leh yawˇ chi a maꞈ lonˉ a na nyi ve ceˇ. A maꞈ lonˉ-oˬ, a ma te leh yawˬ meh awˬ moˍ awˬ moˍ te chehˇ leh a ma te leh hpuiˇ k'o meh awˬ moˍ moˍ maˇ te chehˇ ve le k'oˆ leh na nyi piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh a maꞈ lonˉ kaꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ, Nawˬ ve meˇ hk'oˆ chi htaꞈ ngaˬ shawˉ naꞈ htaˇ k'awꞈ hpeꞈ laˇ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te peuˬ leh, a maꞈ lonˉ chi yawˇ hawˉ yehˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi bawehˇ nyiˇ bawehˇ gu leh, awˉ hkuiˉ puiˍ teˇ bawehˇ awˬ hk'aw lo yawˇ chi shaˍ awˬ hpoˆ lonˉ keu sheˍ leh, hpuiˇ 20 hkeh htaꞈ keu leh haw tiˍ a ve yoˬ ceˇ. Naˍ baˆ nyiˇ bawehˇ teˇ bawehˇ awˬ hk'aw lo k'o, yawˇ muꞈ teˇ hpoˆ keu sheˍ leh, yawˬ 20 hkeh htaꞈ haw tiˍ taˍ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh, shawˉ naꞈ hk'e gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ chi jawˇmawˇ yaˇ paˍ geh k'ai leh, bawehˇ nyiˇ bawehˇ awˬ lawn k'oˆ maˍ piˇ sheˍ leh, bawehˇ nyiˇ bawehˇ geh lo yawˇ htaꞈ shiˍ la ve ceˇ. Hk'e te leh, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ bawehˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve hpuiˇ teˇ hpaˍ chi hpaw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a peu-eˬ suh peuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui htaꞈ caˍ piˇ taˍ ve shaˍ teˇ hpaˍ chi teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ taˍ ceˇ. Teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ, yawˇ hui htaꞈ maˇ caˉ taˉ ceˇ. Hk'e te leh, hk'awꞈ nawˉ teˇ bawehˇ awˬ hk'aw lo yawˬ teˇ hpaˍ hk'aw lo, yawˬ teˇ hpaˍ hk'e le gawˇ lehˬ zuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh, yawˇ hui htaꞈ caˍ piˇ taˍ ve muꞈ teˇ hpaˍ htawˇ hk'a peu-eˬ kehˬ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh, yawˇ chi jawˇmawˇ yaˇ paˍ k'oˆ piˇ ve ceˇ, Nawˬ aˉ nyi htaˇ na ve a hpeꞈ ngaˬ, nawˬ aˉ nyi htaˇ na ve meˇ hk'oˆ ngaˬ yaꞈ nyi a hpeꞈ hpeꞈ hk'awꞈ laˇ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Nawˬ a ma te leh yawˬ moˍ k'o awˬ moˍ awˬ moˍ te chehˇ leh, hpuiˇ k'o awˬ moˍ moˍ maˇ te chehˇ ve le k'o, nawˬ chi ve a ceh nyi loˬ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hpuiˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw leh yawˇ hui awˬ hk'aw leh yawˇ awˬ pon ceh tiˉ yawˇ dawˇ nyi ve, yawˇ lehˬ lawˉ hpaꞈ uiˍ jaˇ. Shaˍ hk'a biˇ cawˬ ve kaꞈ yawˇ lehˬ, yawˇ hui teˇ heuˆ gaˇ ve htaꞈ pa taw leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ cheꞈ daꞈ ve hk'e htaꞈ pa taw leh g'a suh ve, yawˇ lehˬ awˬ moˍ chehˇ leh maˇ hpehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Hk'e te leh, yawˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi sheˍ, yawˇ hui lehˬ nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ leh, pehˬ daꞈ puiˉ ve, hawˍ daꞈ puiˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ yawˬ htaꞈ nyi leh g'a henˇ yuˬ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ maˍ piˇ leh, k'oˆ maˍ piˇ taˍ ve ceˇ. A k'oˆ leh hk'e maˇ tiˉ yoˬ. Bon maˍ awˬ g'aˇ piˇ ve saˍ laꞈ ma na suhˉ bon. G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw, 2025, 2026 hk'awꞈ ve ပညာသင်နှစ် leh le henˇ tuˬ ve awˬ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui yaˇ nehˬ co caˇ ve awˬ moˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui awˬ moˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ pehˬ ve awˬ hk'aw lo, teˇ hk'awꞈ ma te k'ai tuˬ ve kanˉ hk'aˇ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e le, gaˬ la taˍ ve cuˇ yehˬ yaˇ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ puiˉ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve geh teˇ geh g'a te chehˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ le tehꞈ k'o, teˇ yanˇ htaˇ suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ ehˉ 12. Oˇ htaˇ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ tawˆ la leh, nawˬ lehˬ haꞈ hanˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Haꞈ hanˉ jaˇ ve chaw tehꞈ le, saˍ laꞈ lawˇ yuˇ daꞈ taˍ k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ yoˬ law k'o hk'e, ခွန်အားကြီးသော အချင်းသူရဲ tehꞈ chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ hanˉ ve k'oˆ ve, hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw hk'e teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e le, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve naˉ, k'oˆ haˆ ve, yaw haˆ ve, te haˆ jaˇ, haˆ jaˇ naˉ, a shu aꞈ kaꞈ geh yoˬ maˇ saiˉ, a shu aꞈ kaꞈ maˇ kawˆ. Yawˇ cawˇ dawˇ k'o yawˇ te k'ai ve yaˇ nehˬ kaꞈ cawˬ ve hk'e le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e, a ciˉ kaꞈ maˇ haꞈ hanˉ ve naˉ, maˇ te haˆ ve, shiˍ ve, puiˉ a ve, te g'a ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ cawˬ kaꞈ, te tuˬ ve chi yawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, shu g'uˇ suhˍ lo maˇ tawˆ e haˆ ve pa taw leh hpehꞈ ve yoˬ. Le, hk'e k'o, saˍ laꞈ lonˉ Mawˬ myoˇ miˇ ရင်တွေဖြစ် chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, yaꞈ nyi yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ yawˇ သုံးသပ် ve naˉ. Yaꞈ nyi yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chi haꞈ haˉ cawˇ ve awˬ ti k'o maˇ haꞈ haˉ ceˇ. Maˇ haꞈ haˉ cawˇ ve awˬ ti k'o k'awꞈ haꞈ haˉ jaˇ leh ဆန့်ကျင်ဘက် naˉ lehˬ, oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve ceˇ. Teˇ hkui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, yawˇ k'oˆ a ve awˬ lawn suhˍ hiˉ law cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ yuˬ laˬ ve shehˆ law lehˬ, htawnˍ ma le k'oˆ k'o, awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chi le, laꞈ k'awꞈ maˇ g'a toˆ sheˍ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ law k'o hk'e le, laꞈ k'awꞈ toˆ peuˬ ve a shuˍ ve cawˇ k'oˆ ma, aˬ ma te leh k'oˆ k'o living together, teˇ geh chehˇ a, teˇ geh chehˇ a leh hk'e te leh ponˬ k'ai ve naˉ. Laꞈ k'awꞈ maˇ toˆ sheˍ kaꞈ laꞈ k'awꞈ toˆ ve a shuˍ ve chi ve hpawˇ lo haꞈ haˉ jaˇ ceˇ. Hk'e k'o teˇ hpaˍ hpaˍ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'o laꞈ k'awꞈ toˆ a ve heuˆ daꞈ-oˬ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ maˇ heuˆ daꞈ ve a shuˍ ve ceˇ. Nawˬ k'o nawˬ teˇ venˇ chehˇ, ngaˬ k'o ngaˬ teˇ miˬ chehˇ k'oˆ leh le, teˇ g'aˇ teˇ vuiˇ lo chehˇ a ve kaꞈ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve tehꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Chi kaꞈ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le, haꞈ haˉ cawˇ ve aꞈ maˇ haꞈ haˉ leh maˇ te cawˇ ve k'o, k'awꞈ te teˇ g'aˇ teˇ kaˬ chehˇ ve k'o, hk'e k'o yawˇ k'oˆ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpaˍ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ shuˍ ve ceˇ. To nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ k'o chaw yaˇ hk'e le te leh aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ veuꞈ a ceˇ k'oˆ ve, tawˇ pa teˇ k'awꞈ hpui-e teˇ g'uiˬ kaˆ la kehˉ leh aˉ poꞈ veuꞈ piˇ ve, aˉ poꞈ lehˬ veuꞈ piˇ ve hk'e le, haˍ htaw teˇ hpaˍ g'awˇ shuiˉ piˇ ve naˉ. To nuˇ to shaˆ awˬ chaw hk'e le veuꞈ k'aˇ veuꞈ piˇ ve ceˇ. Chaw hk'e teˇ pawˆ to nuˇ to shaˆ hk'a shuˍ aˬ ma k'awꞈ te le k'oˆ k'o, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ loˍ loˍ chawˬ chawˬ hk'a dehꞈ veuꞈ cawˇ a kaꞈ ma te le. Le, awˬ shaˍ yawˇ ve awˬ hk'aw lo ve awˬ shaˍ shu maˇ mawˬ mawˬ kaꞈ maˇ mawˬ mawˬ htaˇ hk'a gaˬ yuˬ tawˆ leh, chi hk'e te veuꞈ ve kaꞈ yaˇ nehˬ chi k'o, cawˬ maˇ haꞈ haˉ kuiˬ ve awˬ ti teˇ hpaˍ maˇ yaꞈ taw ve awˬ hk'aw lo haꞈ haˉ chehˇ ve law, hpiˆ chehˇ ve law k'oˆ ve yawˇ k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o teˇ hpaˍ hpaˍ ve law k'o ခေတ်နောက်ပြန်ဆွဲ chehˇ ve ceˇ. Aˬ htoꞈ a le k'oˆ k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ k'o hk'e, yaˇ miˇ ma shuˍ ve ceˇ k'o, nuˇ nehˬ nuˇ nehˬ te k'o g'a k'oˆ hteˇ k'oˆ k'o a chaˆ te hk'e naˉ nehˬ laˇ. Yaꞈ nyi yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ a chaˆ peh jaˇ le. Hk'e k'o, yaˇ miˇ ma yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'o hk'e, hawˉ hk'aˆ paˍ k'awꞈ shuˍ ve ceˇ k'o, hehˉ lehˬ hehˉ lehˬ ca ca leh leh te leh tawˇ yaw ve kaꞈ, le, yaꞈ k'aw juˇ ve kaꞈ, yawˇ ve style teˇ hpaˍ kaꞈ ma te k'o hawˉ hk'aˆ paˍ k'awꞈ shuˍ ve ceˇ le. Hk'e k'o hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma htaꞈ shuˍ le k'oˆ k'o, le, haꞈ haˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi ca maˇ g'a law tehꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ haꞈ haˉ ve nyi ma chi hk'aˬ hk'e ve aꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Le, haꞈ haˉ ve k'oˆ ve chaw G'uiˬsha awˬ lawn teˇ g'uiˬ teˇ hkui te sheˍ naˉ. Haꞈ haˉ ve k'oˆ ve chaw aˬ ma te shu maˇ te ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo yawˇ te tawˆ la g'a ve le. Thomas Alva Edison hk'e ve naˉ, le, a miˬ shiˍ te tawˆ la g'a ve, shu maˇ dawˇ nyi gaˬ ve yawˇ dawˇ nyi gaˬ ve. Hk'e k'o awˬ lawn teˇ ceuˬ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, shu maˇ shiˍ ve awˬ ceuˬ yawˇ leuˉ leh hpyaˇ htoˇ nyi awˬ hk'aw lo k'oˆ haˆ yoˬ haˉ ve chaw le, haꞈ haˉ ve k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈ monˍ hk'e naˉ, daꞈ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ fuiˍ naꞈ tuˬ ve k'oˆ ve, shiˍ a ve, shiˍ a ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te le k'oˆ k'o, haꞈ haˉ ve nyi ma kaꞈ cawˬ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve kaꞈ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ a. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, haꞈ haˉ ve awˬ ceuˬ a lo awˬ lawn lehˉ law maˍ awˬ lawn k'o, awˬ lawn k'o maˇ te haˆ ve a pa taw yoˬ naˉ ne. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e maˇ hkawˇ k'oˆ k'o ဆင်ခြင် piˇ ve k'oˆ le. Ngaˬ awˬ hk'e maˇ te g'a taˍ k'oˆ ma G'uiˬsha-oˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e, ngaˬ chi hk'e le awˬ g'aˇ nuˇ leh k'oˆ ma jawˇmawˇ-oˬ, a laˬ, awˬ lawn ca leh G'uiˬsha hpeuꞈ maw ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ceh maˇ haꞈ haˉ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ chi hk'e k'oˆ ve. Hk'e k'o k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ haꞈ haˉ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ a shu le, Yeˍraˍmiˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ nyi G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ leh hk'e Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo maˇ paw la sheˍ kaꞈ, maˇ kuiˉ la sheˍ kaꞈ, awˬ e g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo leuˆ a ve mehˍ k'oˆ piˇ kaꞈ, yawˇ chi aˬ ma k'oˆ le k'o, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ tawˇ maˇ yaw puiˉ ceˇ. A shaꞈ kaꞈ i jaˇ sheˍ mehˍ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e te leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ ngaˬ sheh k'ai g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ heˆ le k'o, maˇ haꞈ haˉ le. Kawˆ ve nyi ma, hkiˉ ve nyi ma, maˇ hpehꞈ la tuˬ ve aꞈ dawˇ haˍ ve nyi ma Yeˍraˍmiˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Moˉseˍ ve awˬ co-e yoˬ law k'o kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ shu ceˬ te kuiˬ awˬ hk'aw lo htaiˍ tawˆ tuˬ ve jawˇmawˇ geh k'ai tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ chi aꞈ tawˇ teˇ hkawˇ yaw law ma k'oˆ le k'o, ngaˬ lehˬ teˇ chiˉ kaꞈ shiˍ ve chaw maˇ heˆ. Hk'aˬ hk'e te leh jawˇmawˇ lonˉ geh k'ai leh awˬ hk'e, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ shiˍ tawˆ la g'a tuˬ le, G'uiˬsha-oˬ k'oˆ ve law le. Maˇ te g'a k'oˆ ve, Moˉseˍ kaꞈ chi hk'e k'oˆ ve law, g'a nuˇ kuiˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Suhˉ jehˬ ve liꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi law k'o kaꞈ, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ ve maˇ te g'a ve awˬ lawn chi hk'e cawˬ ve Lehˬ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ ma, tcuh kaˍ ma naˉ lehˬ tcuh kaˍ ma hpehꞈ ve Deˍbawˇraˆ awˬ ceuˬ htaˇ, lehˬ suhˉ jehˬ ve kanˉ htaꞈ yawˇ te ve teˇ nyi htaˇ gaˬ leh yawˇ geh teˇ geh chehˇ ve Baˍrehˆ tawˇ ve hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve ceˇ, lehˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, Naˍtaˍliˆ leh Zaˍbuˇlonˍ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le, lehˬ nawˬ awˬ chaw aꞈ teˇ meunˍ g'aˇ a shiˍ k'ai leh ca tawˍ daꞈ tuˬ ve chaw teˇ law, chaw teˇ g'aˇ cawˬ ceˇ. Oˇ ve chi a shu le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, jawˇmawˇ lonˉ Raˍbenˍ ve maꞈ poˍ lonˉ hpehꞈ ve Siˉsaˍraˆ geh lo le, nawˬ ha k'ai tuˬ ve ceˇ. A shu a k'oˆ piˇ le k'o, Baˍrehˆ k'oˆ ve hawˉ hk'aˆ paˍ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Lehˬ Deˍbawˇraˆ naˉ, prophet ma Deˍbawˇraˆ k'oˆ piˇ ve, chaw teˇ meunˍ a shiˍ ve leh Taˍbawˇraˆ hk'aw hk'oˆ lo k'ai mehˍ. Oˇ kaˬ lo a shu a mawˬ le k'oˆ k'o, lehˬ jawˇmawˇ lonˉ Yaˍbenˍ ve maꞈ poˍ Siˉsaˍraˆ htaꞈ Kiˇshoˍ iˉ kaˆ lawˬ lo mawˬ daꞈ tuˬ awˬ pon, tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ nawˬ htaꞈ kuˬ chiˇ leh k'ai ceˇ. Nawˬ g'a tawˍ daꞈ tuˬ k'oˆ piˇ ve naˉ Baˍrehˆ aꞈ, Deˍbawˇraˆ chi. Oˇ teˇ yanˇ htaˇ Baˍrehˆ chi a ma k'oˆ le k'oˆ k'o, yawˇ hui teˇ g'uiˬ iˉ mvuhˇ cawˬ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve, iˉ mvuhˇ cawˬ maꞈ yaˇ cawˬ kaꞈ yawˇ a maˇ caˉ daꞈ lawˬ. Lehˬ G'uiˬsha k'oˆ ve, Deˍbawˇraˆ k'oˆ ve, Baˍrehˆ-oˬ, nawˬ k'ai k'oˆ ma, Kiˇshoˍ iˉ kaˆ lawˬ ca k'ai. Lehˬ awˬ lawn k'o nawˬ k'ai leh canˇ paˍ teˇ g'aˇ g'a tuˬ ve k'oˆ ve a shu te k'o G'uiˬsha chi awˬ hk'aˇ gu teh ve cawˬ ve tehꞈ yawˇ a k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Baˍrehˆ chi awˬ Deˍbawˇraˆ k'oˆ ve a maˇ na-oˬ. Yawˇ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, nawˬ ngaˬ geh teˇ geh k'ai la k'o ngaˬ kaꞈ le chaw oˇ ve aꞈ ca tawˍ daꞈ ceˇ, ca bawˆ a ceˇ. Nawˬ leh ngaˬ geh teˇ geh maˇ k'ai laˇ ve law k'o ngaˬ kaꞈ maˇ k'ai tehꞈ yawˇ sinˍ cheˬ piˇ ve naˉ leh awˬ lawn k'awꞈ maˍ ve Deˍbawˇraˆ k'oˆ piˇ ve naˉ leh Baˍrehˆ chi. Chi ve htaꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha awˬ teˇ naꞈ kaꞈ gu teh-oˬ k'oˆ ma, haˍ haˉ ve nyi ma yuˬ tawˆ leh ca bawˆ-e-oˬ k'oˆ ve, ca bawˆ-e-oˬ k'oˆ ve, jawˇmawˇ Siˉsaˍraˆ ca bawˆ-e k'oˆ ve, maˇ te, maˇ k'ai k'oˆ ve, nawˬ kaꞈ ngaˬ geh teˇ geh k'ai law k'o ngaˬ k'ai-a k'oˆ ve awˬ lawn chi awˬ hk'e, hawˉ hk'aˆ paˍ hpehꞈ htawˇ kaꞈ haˍ haˉ ve nyi ma chi maˇ cawˬ lawˬ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e nyi mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaiˇ g'aw k'ai taˍ ve suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve hkawꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ a shu ve awˬ lawn le g'a mawˬ le tehꞈ k'o, Giˉdonˍ ve awˬ lawn g'a mawˬ law. G'uiˬsha lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ te G'uiˬsha hpfuhˆ ve, G'uiˬsha hkawˇ aꞈ maˇ na-e. G'uiˬsha hkawˇ maˇ na-e pa taw G'uiˬsha chi suhˍ hk'awꞈ hk'a gaˬ, yawˇ hui teˇ hpaˍ Aˍmaˍlehˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Miˇdiˍanˍ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo hehnˇ chaweh g'a hkanˍ tcuh ve le. Hehnˇ chaweh g'a hpu tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpu tcuh ve naˉ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma mawˬ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, Miˇdiˍanˍ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ ti taˍ hk'a taˍ ve mawˇ jeˬ teˇ g'aˇ kaꞈ te luˬ te sheˆ piˇ ve hk'e le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ chi Miˇdiˍanˍ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ kawˆ jaˇ leh co hk'aw hk'oˆ lo teˇ g'uiˬ maˇ k'oˆ, hk'aw hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, haˉ k'oˍ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ca vaꞈ chehˇ ve k'oˆ ve law. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ dawˇ maˇ tawˆ-oˬ. Yawˇ hui ve te ve mawˇ jeˬ kaꞈ canˇ paˍ hpehꞈ ve Miˇdiˍanˍ chaw ceuˬ, Aˍmaˍlehˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ te luˬ te sheˆ laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw ceuˬ chi ve htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh tawˍ daꞈ g'a tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te tawˍ daꞈ g'a tuˬ le k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ chi kawˆ jaˇ mehˍ. Teˇ pawˆ lehˬ yawˇ hui G'uiˬsha ku ceˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui aꞈ ciˉ gaˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, Miˇdiˍanˍ chaw ceuˬ k'oˆ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve chaw ceuˬ k'oˆ ve awˬ chaw ceuˬ ehˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, hk'aˬ hk'e te leh tawˍ daꞈ g'a tuˬ le. Yaꞈ nyi k'o ngaˬ hui aꞈ ceh tiˉ tawˍ daꞈ tuˬ ve a hkaw aꞈ ceh tiˉ piˇ ve maˇ heˆ kaꞈ, ngaˬ hui ve ti taˍ hk'a taˍ ve kaꞈ te luˬ te sheˆ laˇ ve k'o, G'uiˬsha aꞈ ciˉ gaˬ laˇ-oˆ. G'uiˬsha chi prophet teˇ g'aˇ htaꞈ k'ai peuˬ leh, htoꞈ ma k'oˆ le tehꞈ k'o, nawˬ hui teˇ hpaˍ lo Iˉsaˍreˍlaˆ shu ceˬ te chehˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ yawˇ hui shiˍ tawˆ laˇ ve, ga laˇ ve, ha k'aˉ laˇ ve, leh nawˬ hui loˍ ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ caˍ laˇ taw la taˍ ve k'oˆ ve k'awꞈ dawˇ nawˇ nyi ceˇ. Yaꞈ nyi chaw ceuˬ oˇ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ tawˍ daꞈ laˇ chehˇ ve, k'awꞈ te laˇ ve, k'awꞈ hpfuhˆ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh ponˬ k'ai g'a tuˬ le k'o, G'uiˬsha lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ tawˇ yaw daꞈ ve. Teˇ nyi hk'e gaˬ leh G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ hpehˇ peuˬ leh, Awˉhpaˍraˆ ve Aˍbiˍsaˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ Yawˇshaˆ ve maˇ kuˇ cehˬ awˬ hawˉ lo aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ ve teˇ yanˇ mui a ve ceˇ. Yawˇshaˆ ve awˬ yaˇ paˍ hpehꞈ ve Giˉdonˍ, yawˇ hui ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve Miˇdiˍanˍ chaw ceuˬ canˇ paˍ teˇ hpaˍ la leh awˬ hk'e, te a ve caˍ teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ la ve hkiˉ pa taw leh, yawˇ chi aˬ ma te k'o, a pehˉ meuˇ suhˍ g'uiˬ suhˉ kuiˬ awˬ ti lo a yehˉ a yehˉ caˍ hk'awˇ jawꞈ chehˇ ve cawˇ k'oˆ ma, Giˉdonˍ chi naˉ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le tehꞈ k'o, G'uiˬsha chi mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ hpehˇ peuˬ leh chi yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, G'uiˬsha k'oˆ ve, Nawˬ lehˬ haꞈ haˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Yehˇ yehˇ dawˇ luˬ le. K'oˆ gaˇ ve haꞈ haˉ ve nyi ma, tuˬ yehˇ gaˇ awˬ hk'e le ve naˉ, haꞈ haˉ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve Giˉdonˍ aꞈ, G'uiˬsha chi chi hk'e te pfuhˍ piˇ ve awˬ meh. Yaꞈ hk'aˇ Giˇdeˍonˍ k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na a shaꞈ teꞈ ve ngaˬ geh chehˇ-aw. Yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ-aw k'o, aˬ htoꞈ ma te leh Miˇdiˍanˍ chaw ceh teˇ te luˬ te sheˆ ve aꞈ, aˬ ma te leh kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ chi ngaˬ hpuˇ tcuh laˇ ve le tehꞈ G'uiˬsha htaꞈ yawˇ chi hk'e te tawˇ k'awꞈ yaw daꞈ ve law k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ g'aˇ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ 14, oˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ nawˬ hk'a cawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ yuˬ tawˆ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ Miˇdiˍanˍ chaw hui ve laꞈ sheh awˬ hk'aw caˇ htaiꞈ k'awꞈ piˇ-oˆ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve. A shu htaꞈ k'oˆ le k'oˆ k'o, Giˇdeˍonˍ k'oˆ piˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ oˇ canˇ paˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo g'a hkanˍ jaˇ ceˇ, nawˬ k'ai leh ca htaiˍ hk'awꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Giˇdeˍonˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ nyi htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ hpehꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha chi yaꞈ nyi ngaˬ k'ai-o k'oˆ ve chi awˬ tcuh laˇ chehˇ ve law. Chi pa taw leh G'uiˬsha yawˇ seˍ hkawꞈ ve teˇ maˬ cawˬ law. Nawˬ awˬ tehˬ awˬ na a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha yoˬ law k'o, ngaˬ teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ heˆ maˍ laˇ k'oˆ ve, teˇ ceuˬ ceuˬ te maˍ laˇ ceˇ. Nawˬ awˬ tehˬ awˬ na kanˇ paˆ uiˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ yoˬ law k'o, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, Giˇdeˍonˍ, yaꞈ nyi nawˬ aˬ htoꞈ ma shiˍ gaˇ ve le ceˇ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ leh Giˇdeˍonˍ yawˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi ca k'awꞈ pawˇ nyi daꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le. Giˇdeˍonˍ k'oˆ ve, Hk'e yoˬ law k'o G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ teˇ peuˬ na nyi-a ceˇ. Nawˬ awˬ tehˬ awˬ na a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha, nawˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ ngaˬ sheh k'ai tcuh gaˇ ve law k'o, ngaˬ awˬ heˆ hpeuꞈ maˍ laˇ ceˇ. Tawˍ-e ve miˬ tawˍ kuiˬ lo yawˬ mvuh teh-a taˍ. Yawˬ mvuh oˇ ve chi ciˬ g'uiˬ mvuhˇ hpeuꞈ gaˬ laˇ k'o ciˬ g'uiˬ nehˆ piˇ. Yawˬ mvuh awˬ hk'oˆ lo ciˬ g'uiˬ nehˆ leh, ciˬ oˇ ve yawˬ mvuh awˬ hawˉ lo k'o hk'e cawˬ ve miˬ tawˍ peu chi goˇ leh hpehꞈ-a. Hpehꞈ maˍ k'oˆ ve naˉ G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ k'oˆ ve, Giˇdeˍonˍ ve heuˆ gaˇ ve saˍ daˆ chi teˇ maˬ G'uiˬsha chi hpehꞈ tcuh piˇ ve, mvuhˇ htiˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˬ mvuh oˇ ve suhˉ piˇ-a leh ciˬ g'uiˬ hk'a biˇ tawˆ la ve k'oˆ law. Yaꞈ hk'aˇ yawˬ mvuh awˬ hawˉ te ve miˬguiˬ chaw goˇ leh k'awꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve, yawˇ heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ ve chi G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ hpehꞈ tcuh ve, awˬ tehˬ awˬ na a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve, yaˇ nehˬ Giˇdeˍonˍ htaꞈ maˍ piˇ taˍ ve law. G'uiˬsha-oˬ, nyi ma k'awꞈ zaˍ laˇ mehˍ. Teˇ ceuˬ k'awꞈ na shaˍ k'oˆ ma. Aˬ htoꞈ ma le. Chi teˇ pawˆ lehˬ miˬ tawˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˬ mvuh aꞈ teh-a. Yawˬ mvuh awˬ goˇ leh k'awꞈ hpehꞈ leh ciˬ g'uiˬ chi yawˬ mvuh awˬ hawˉ lo ve miˬ tawˆ peu chi goˇ-e ve, k'awꞈ nehˆ-a nyi k'oˆ leh G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. G'uiˬsha kaꞈ teˇ pawˆ lehˬ Giˇdeˍonˍ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ aꞈ le mvuhˇ hpeuꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ciˬ g'uiˬ hpehˇ ceh la leh awˬ hk'e, yawˬ mvuh aꞈ k'o maˇ nehˆ nehˆ te leh yawˬ mvuh awˬ hawˉ lo ve miˬguiˬ miˬguiˬ aꞈ k'o aˬ ma te le nehˆ hpehꞈ piˇ lawˬ ve. Oˇ teˇ yanˇ htaˇ Giˇdeˍonˍ lehˬ yawˇ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha chi awˬ tehˬ awˬ na yawˇ htaꞈ leuˇ yuˬ leh awˬ hk'e, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai tuˬ awˬ hoˉ te tcuh gaˇ ve law k'oˆ leh, haꞈ hanˉ ve nyi ma leuˉ leh cawˬ la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ-aw. Hk'e k'o awˬ nu teˇ maˬ ve law k'o hk'e k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Giˇdeˍonˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le, ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ 23 ve nyi htaˇ, G'uiˬsha lehˬ taˇ kawˆ, nawˬ g'a suh tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh Giˇdeˍonˍ lehˬ le, oˇ kaˬ lo G'uiˬsha tuˉ tanˇ kuiˬ teˇ maˬ te leh G'uiˬsha lehˬ gawˬ lehˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ ceˇ. Ka naˉ 25 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi, oˇ ve teˇ haˉ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ pa ve nuˇ paˍ lonˉ leh le, a shaꞈ suhˍ hk'awꞈ gaˬ peuˬ ve awˬ kaˍ awˬ nu ve nuˇ paˍ teˇ hkeh htaꞈ yuˬ-oꞈ. Nawˬ pa Baˍlaˆ g'uiˬsha tuˉ tanˇ kuiˬ htaꞈ dawˆ paˇ leh awˬ hk'e, tuˉ tanˇ kuiˬ oˇ ve awˬ paˇ lo cawˬ ve Aˍsheˍraˆ g'uiˬsha ma ve shaˉ hoꞈ htaꞈ le dawˆ baˬ-oꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'aˬ taw naˉ naˉ Giˇdeˍonˍ lehˬ, haˆ ve nyi ma cawˬ naˍ maˇ cawˬ naˍ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ caˇ nyi ve awˬ yanˇ gaˬ le. Oˇ ve chi aˬ ma le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, le nawˬ pa hpehꞈ ve Giˇdeˍonˍ ve awˬ pa naˉ le, Aˍbeˍsaˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ Yawˇshaˆ ve yaˇ paˍ. Hk'e k'o nawˬ pa uˉ peunˍ-a ve, nawˬ pa g'aˇ va ve oˉ k'oˍ pui-a ve Aˍsheˍraˆ g'uiˬsha ma Baˍlaˆ g'uiˬsha oˉ k'oˍ pui chehˇ ve chi shaˉ hoꞈ htaꞈ nawˬ dawˆ baˬ nyi k'oˆ ve le. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Giˇdeˍonˍ lehˬ G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e le dawˆ baˬ piˇ ve, G'uiˬsha kaꞈ tuˉ tanˇ kuiˬ teˇ maˬ hk'a dehꞈ te leh G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ taˍ ve k'oˆ ve, chi htaꞈ yawˇ ve a yeˍ chiˇ yawˇ hpehꞈ chehˇ ve te taˍ ve teˇ hpaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, haꞈ hanˉ ve le, haꞈ hanˉ ve nyi ma cawˬ law. Yaˇ nehˬ hpehꞈ ve pa taw leh yawˇ heuˆ gaˇ ve, yawˇ hpehꞈ gaˇ ve, yawˇ te gaˇ ve nyi ma chi hk'a co-e teˇ k'o chuˇ jaˇ law. Yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a g'a htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha leh yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ naꞈ uˉ te daꞈ leh a cheˍ te naˉ leh, g'a htaˇ hk'a gaˬ Giˇdeˍonˍ chi G'uiˬsha htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ taˍ ve, haꞈ hanˉ jaˇ ve hkawꞈ a ciˇ dawˇ tuˬ yehˬ tehꞈ chi hk'e ve Liꞈ hpu yawˇ htaꞈ awˬ meh meh piˇ taˍ ve hk'e hk'a peu-eˬ a shaꞈ teꞈ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ-aw. Yaꞈ pa taw yaꞈ nyi yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui haꞈ hanˉ ve chi le, မောင်မျိုးမြင့် ရေတွင်းဖြစ် k'oˆ chehˇ ve hk'e le shuˍ chehˇ-oˬ leh naˍ, le haˍ haˉ kuiˬ haˍ haˉ cawˇ ve law k'o, giˉ dawˬ hk'e le pyehˇ pyehˇ taˇ taˇ te leh, hk'a dehꞈ huˉ yeˬ leh haˍ haˉ ve maˇ heˆ leh, maˇ haˍ haˉ cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nuˇ leh nuˇ leh te leh haˍ haˉ chehˇ ve leh naˍ k'oˆ ve chi, a shu yawˇ awˬ to k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A pa taw Liꞈ hpu hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, haˍ haˉ ve k'oˆ ve, haˍ haˉ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw yoˬ law. Leh G'uiˬsha caˉ daꞈ leh G'uiˬsha hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, G'uiˬsha geh lo lawˬ ve teˇ pawˆ le le ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha ga laiˉ tuˬ k'oˆ leh, cuˇ yiˍ htaꞈ lawˬ ve jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ awˬ pon, yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ chi G'uiˬsha chi nyi ma cawˇ jaˇ ve pa taw leh yawˇ cuˇ yiˍ htaꞈ g'a ve maˇ heˆ le. Yawˇ awˬ pa Daˍviˆ neˉ yawˇ hk'a caw caw maˇ haˍ haˉ, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ lehˬ, Sawˉlaꞈmonˍ lehˬ, le yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haˍ haˉ ve nyi ma tawˇ hkawˇ htaꞈ jaw leh G'uiˬsha geh cuˇ yiˍ lawˬ leh cuˇ yiˍ htaꞈ g'a ve. A pa taw leh ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha geh lo loˍ ve awˬ ceuˬ lawˬ ve teˇ pawˆ le le, G'uiˬsha yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'o, yonˍ ve nyi ma geh teˇ geh G'uiˬsha awˬ pon haꞈ haˉ ve hk'a biˇ cawˬ tuˬ awˬ pon leh, nyiˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha maˇ dawˇ haˍ tcuh laˇ ce le. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve, hpuˇ ve yoˬ. G'a hpuˇ ve yoˬ, g'a mawˬ ve yoˬ, g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ ca ponˬ maˇ g'a ve naˉ, hk'aˬ hk'e te kaꞈ ponˬ maˇ g'a g'uˇ suhˍ cawˬ ve teˇ deˇ yoˬ. Oˇ ve aꞈ ponˬ chiˇ veu htaˇ leh a ma te le k'oˆ k'o, dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ ve k'o, hk'e k'o yaꞈ nyi G'uiˬsha chi awˬ hk'e maˇ dawˇ haˍ tcuh laˇ k'oˆ ve, shawˉ pawˍ awˬ bon taˇ dawˇ haˍ k'oˆ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ chi a ma te le k'o, yaꞈ nyi leh shawˉ pawˍ kaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ kaꞈ maˇ shiˍ pa taw leh, dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve cawˬ ve law le. Yaꞈ pa taw leh haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ ve chaw k'o, Giˉdonˍ hk'e ve naˉ, Daˍyeˍlaˆ hk'e yoˬ. Leh G'uiˬsha g'aˇ va leh G'uiˬsha nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, chehˇ kuiˬ yuˬ leh uˉ peunˍ a laˇ k'o hk'e, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te leh laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo baˬ keu laˇ kaꞈ maˇ kawˆ ve k'o, G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aˇ va leh haꞈ haˉ ve teˇ ceuˬ le pyehˇ pyehˇ taˇ taˇ cawˬ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ Daˍyeˍlaˆ kaꞈ teˇ g'aˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve law. Shehˆ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ce. Aˬ htoꞈ ma g'aˇ shehˍ hpaˇ tcuh laˇ k'o, ngaˬ hui maˇ dawˇ tawˆ ve, ngaˬ hui maˇ hpeꞈ sheˇ g'a ve, ngaˬ hui maˇ ponˬ g'a-o tehꞈ nyi ma ce chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui cuˇ yiˍ maˇ yiˍ ca chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ shiˍ gaˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lo htaꞈ te le k'oˆ k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui oˇ teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo Giˉdonˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e le, le G'uiˬsha nawˬ geh teˇ geh chehˇ a ve k'oˆ ve le, haꞈ haˉ ve nyi ma chi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha teˇ geh chehˇ la leh, tawˇ yaw laˇ ve hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve law. Le chi pa taw leh yaꞈ nyi 2025, 2026 teˇ hk'awꞈ ma ngaˬ hui ha pa 10 maˬ, June ha pa te leh February ha pa hk'a gaˬ, 12 taˇ ve law k'o March ha pa hk'a gaˬ, Liꞈ hpu hiˉ paˍ teˇ hpaˍ ve law k'o February ha pa cuˇ yaꞈ pawehˇ hk'a gaˬ, a leh ngaˬ hui g'a k'ai tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve yoˬ. Le ngaˬ hui g'aˇ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui maˇ g'aˇ ve kaꞈ cawˬ ve hk'e le, ngaˬ hui dawˇ tawˆ leh te k'ai ve te tuˬ ve kaꞈ cawˬ ve hk'e le, ngaˬ hui maˇ shiˍ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ga laˇ g'a ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve law k'oˆ ve, G'uiˬsha hpawˇ lo caˉ daꞈ leh haꞈ haˉ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hk'awꞈ oˇ ma ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ nyi suhˉ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve pa taw, haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo chi teˇ hk'awꞈ lehˬ ha lehˬ a k'a ponˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ, haꞈ haˉ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon le, suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ 12 htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Le Liꞈ hpu suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ 12, Giˉdonˍ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ tawˆ la leh, Nawˬ lehˬ haꞈ haˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw leh teˇ g'aˇ le le kaꞈ, cawˇ ve hpawˇ lo, daꞈ ve hpawˇ lo, le cheuˬ ve hpawˇ lo haꞈ haˉ ve, Yeˍsuˆ a taˇ tiˇ cawˬ ve, le yehˇ yehˇ dawˇ luˬ ngehˬ myaˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ tehꞈ, le chi teˇ hk'awꞈ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui chi hk'awꞈ hpawˇ lo henˇ k'ai jawˬ k'ai tuˬ ve lehˬ, cuˇ yiˍ yaˇ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ g'a mawˬ ve, Nawˉ hpaˇ bawˬ daꞈ yaˇ kaꞈ cawˬ ve, ngaˬ hui KLBBS Liꞈ hpu henˇ yaˇ kaꞈ cawˬ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ leh liꞈ henˇ tuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve hk'e le, chi hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ma yaˇ nehˬ awˬ moˍ chi ve htaꞈ awˬ moˍ hkawꞈ moˍ maˇ heˆ laˇ. Awˬ moˍ hkawꞈ moˍ a sheh k'ai tuˬ ve awˬ moˍ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui chi teˇ hkui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ yawˇ yaꞈ tehꞈ leh teˇ hkui tuˬ huˉ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo bon lawˬ leh chiˇ aꞈ piˇ a veuˬ. Teˇ hkui tuˬ huˉ leh sheˍ le. Henˇ paˍ jawˬ ma teˇ hpaˍ awˬ suhˉ geh teˇ geh henˇ taˇ jawˬ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ, le henˇ paˍ jawˬ ma teˇ hpaˍ miˬguiˬ cuˇ yiˍ maˇ heˆ henˇ ve awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ henˇ ve awˬ hk'aw lo leuˉ leh yaˇ nehˬ chi ma ma htaꞈ teˇ hk'awꞈ ma sheh k'ai tuˬ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, le G'uiˬsha yawˇ yaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ tuˬ ve awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Le a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'aˇ va ve maˇ heˆ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te g'aˇ va leh, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo, k'oˆ haˆ yawˬ haˆ te haˆ hteˇ ve cawˇ ve hpawˇ lo chehˇ leh, hk'a dehꞈ teˇ hk'awꞈ ma ve aˉ nyi haˉ ve awˬ yanˇ htaˇ, le ngaˬ hui jehˬ daꞈ taˉ ve teˇ hk'awꞈ ma te tuˬ ve a suhˍ suhˍ teˇ hpaˍ teˇ geh yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi suhˉ teˇ nyi awˬ pon, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ 6 naˍ riˍ hkawehˇ ve awˬ yanˇ te leh, yaꞈ puiˉ co caˇ ve 5 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi taˇ vaˇ lehˬ, G'uiˬsha ve hkui paˇ lo, G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ ve bon k'aw jaw g'uˇ suhˍ lo leuˉ leh, G'uiˬsha ve aˉ g'uiˬ ha awˬ hawˉ lo a shaꞈ g'a teꞈ ve geh teˇ geh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ na yuˬ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ hk'a dehꞈ g'a te taˇ peuˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ g'a taˍ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ lehˬ, laˬ tuˬ ve 2025, 2026 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo, teˇ hk'awꞈ ma June ha pa te leh February ha pa hk'a gaˬ, ngaˬ hui nawˇ hpaˇ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, yaˇ nehˬ co caˇ ve awˬ moˍ a suhˍ suhˍ teˇ hpaˍ g'a te k'ai tuˬ ve cawˬ taˍ ve yoˬ. Aˉ nyi haˉ ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo dawˇ hk'aˇ hk'a dehꞈ yuˬ daꞈ taˇ peuˬ. Teˇ hk'awꞈ ma awˬ pon aˬ htuˇ a suhˍ suhˍ teˇ hpaˍ te k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ hk'aˇ gu teh taˇ peuˬ. Ngaˬ hui lehˬ awˬ hk'aˇ gu taˍ ve ceh tiˉ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e le, yaˇ nehˬ chi ma ma teˇ hpaˍ hpaˍ hk'aw lawˬ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lo chehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ miˬ tawˍ keu lo chehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ henˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ Liꞈ hpu leuˉ leh miˬguiˬ cuˇ yiˍ ma yiˍ htaꞈ henˇ ve, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a henˇ ve htawˇ, teˇ hk'awꞈ ma sawehˇ taˍ ve a suhˍ suhˍ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ g'a ve, yaˇ nehˬ saˍ laꞈ ma nyiˇ g'aˇ geh teˇ geh yaˇ nehˬ committee htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. Gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, hk'a biˇ te biˇ te hawˆ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha yehˇ laˇ sheˍ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve hk'e le, yaꞈ nyi yaˇ nehˬ co caˇ ve a suhˍ suhˍ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ hkawꞈ moˍ pehˍ leh, laˬ tuˬ ve awˬ nyi suhˉ teˇ hpaˍ awˬ lawn k'o, aˬ htuˇ awˬ nyi teˇ hpaˍ geh teˇ geh g'a te k'ai tuˬ ve, g'a yuˬ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ pon, awˬ moˍ awˬ shinˉ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ hpaˇ bawˬ daꞈ awˬ moˍ cawˬ ve yoˬ. Suh nawˬ hkaˇ awˬ moˍ cawˬ ve, ceˇ inˇ vaˇ hk'aw awˬ moˍ cawˬ ve, KLBBS Liꞈ hpu cuˇ yiˍ awˬ moˍ cawˬ ve hk'e le, leuˉ leh yaˇ ehˉ awˬ moˍ, chaw mawˇ awˬ moˍ htaꞈ taˍ leh, teˇ moˍ le le kaꞈ, teˇ hk'awꞈ ma a suhˍ suhˍ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ gu piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ hk'a dehꞈ sheh k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi awˬ moˍ hkawꞈ moˍ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, awˬ moˍ awˬ hoˉ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo to huˉ chehˇ ve lehˬ, yaꞈ sheh htaˇ teˇ naꞈ htaˇ, jawˇmawˇ paˍ jawˇmawˇ ma leuˆ ve a suhˍ suhˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ paˇ ve hk'e le, chi hk'e teˇ hkui htaˇ leh meuˇ ciˇ tuˬ lo awˬ suhˉ suhˉ gaˬ la leh, liꞈ henˇ tuˬ nyi ma gu chehˇ ve, chiˇ aꞈ chehˇ ve Liꞈ hpu henˇ yaˇ teˇ hpaˍ, liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ, teˇ g'aˇ le le lehˬ, kawˆ ve cheˆ ve, dawˇ haˍ ve, hpehꞈ bawˬ ve, nyi ma luˬ ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ tuˬ ve k'o sheuˉ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi g'aˇ va taˍ leh, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve, G'uiˬsha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha cuˇ yiˍ ma yiˍ piˇ laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ leh, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi awˬ suhˉ cuˇ yiˍ yaˇ awˬ suhˉ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ pehnˇ laꞈ sheh che leh awˬ bon naꞈ piˇ ve hk'e le, awˬ kaˍ awˬ nu nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ leh finance g'a henˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ leh, liꞈ g'a henˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ kehˬ ceˬ aꞈ te leh 12 tanˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Maˇ na yuˬ puiˉ ve teˇ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ baˬ laˇ leh, na yuˬ leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ ve hk'e le uiˍ la daꞈ la leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ yoˬ. Cuˇ yiˍ ma yiˍ kaꞈ uiˍ la leh G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi ma cawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ lehˬ shawˉ pawˍ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ ve pa taw, awˬ hoˉ awˬ naˬ hpehꞈ keunˍ ve nyi ma awˬ g'aˇ cuˇ yiˍ ma yiˍ teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ hanˉ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ teˇ geh chehˇ leh uˉ peunˍ shiˍ k'ai sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Yaˇ nehˬ awˬ moˍ bon la ve mvuhˇ goˇ ve teˇ yanˇ htaˇ te taˍ ve a suhˍ suhˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ ha lehˬ nyi hk'aˇ suh ve hk'e chiˇ mvuh chiˇ aꞈ taˉ peuˬ. Mvuhˇ yeˬ teˇ yanˇ te leh mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ te leh g'a k'awꞈ hpanˍ k'ai tuˬ ve teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e le nawˬ a loˍ hk'aw lo te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ tehꞈ, g'a nuˇ kuiˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ la tuˬ, yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ hanˇ ve awˬ to nyi ma cuˇ yiˍ maˇ heˍ piˇ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ tiˉ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htehꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ ceh tiˉ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha geh lo bon lawˬ leh aꞈ laˇ ve Awˬ pa-oˬ, Aˍmenˍ. Hello. Ngaˬ hui leuˆ ve teˇ tawn maˇ te shiˍ htaˇ, awˬ lawˉ peu le a ciˉ cawˬ nyaˍ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ lawˉ peu G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ k'o peu ve teˇ hpaˍ g'a te k'ai hpehꞈ ve awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ le. Leuˉ leh ngaˬ hui a sehˍ sehˍ teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo g'a ka sheh k'ai laˇ ve yaˇ nehˬ awˬ hoˉ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Leuˉ leh le chi teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ liꞈ co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ leh, ngaˬ hui liꞈ g'a henˇ k'ai tuˬ ve awˬ suhˉ gaˬ la ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon a htoꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo bon hkawˇ maˍ laˇ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ taˉ peuˬ ve ngaˬ hui ceˇ caˬ saˍ laꞈ nyi hpehꞈ ve saˍ laꞈ ma na shiˉ bon htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o shiˍ laˇ tuˬ teˇ maˬ chi awˬ hk'aˬ leh yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui saˍ laꞈ ma bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw k'oˆ k'ai ve hk'a shuˍ shuˍ le ngaˬ hui awˬ moˍ hkawꞈ moˍ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ chaw mawˇ suh nawˬ hk'aˇ g'aw hk'oˆ g'a hui nawˬ htaꞈ teˇ moˍ le hk'e k'o မြို့သစ် teˇ moˍ, hk'e k'o teˇ moˍ k'o Shiˉlo teˇ nyiˇ shehˆ, Ceh en nawˬ nawˬ teˇ moˍ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ nu teˇ moˍ k'o Nawˉ hpaˇ bawˬ daꞈ peuˬ k'o awˬ nu teˇ moˍ k'o ngaˬ hui KLBBS liꞈ hpu henˇ yaˇ teˇ hpaˍ le hkawꞈ moˍ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ chi awˬ hk'aˬ leh ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ nehˬ bon lawˬ k'oˍ pui ve teˇ yanˇ htaˇ te k'ai tuˬ ve အစီအစဉ် cawˬ taˍ ve yoˬ le. Teˇ moˍ le le g'a te tuˬ yoˬ. Teˇ moˍ le le awˬ pa htaꞈ caˉ daꞈ ve liꞈ hkawˇ teˇ hpfuhꞈ gu taˍ laˇ sheˍ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ pa ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ ma daꞈ ve, ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e taw taw haꞈ ve le, hk'aˬ hk'e te leh ga laˇ ve k'oˆ ve awˬ pa awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve htaꞈ teˇ moˍ ve nyiˇ g'aˇ gu taˍ laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi teˇ shiˉ bon lawˬ bon ca la ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui jawˇmawˇ paˍ jawˇmawˇ ma le leuˆ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o k'ehˉ teˇ g'aˇ laˇ k'o hk'aˬ teˇ g'aˇ ciˉ daꞈ puiˉ ve le k'oˆ ve chi teˇ hkui ngaˬ hui nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ hto maˍ laˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hello. Hk'aˬ teˇ g'aˇ a k'aw lawˉ shiˍ gaˇ leh naˍ, jawˇmawˇ ma laˇ, jawˇmawˇ paˍ laˇ? Jawˇmawˇ paˍ jawˇmawˇ ma. Hk'e k'o hk'e, k'ehˉ teˇ g'aˇ laˇ k'o daꞈ jaˇ ve chaw k'aw leuˆ tawˆ a nyi le. K'ehˉ teˇ g'aˇ laˇ k'o daꞈ jaˇ ve, yaˇ miˇ ma hk'aw lo ve naˍ baꞈ awˉ teˇ hkui sheˍ. Yawˇ a maˇ leuˆ tawˆ sheˍ htaˇ a nyi hk'awꞈ jawˇmawˇ paˍ leh jawˇmawˇ ma teˇ peuˬ tawˆ la laˇ le awˬ g'uˇ suhˍ. A nyi hk'awꞈ ve jawˇmawˇ paˍ laˬ leh naˍ laˬ ve le. Ngaˬ hui ve saˍ laꞈ jawˇmawˇ ma, jawˇmawˇ ma kaꞈ laˬ law le. Peuˬ k'ehˉ teˇ g'aˇ laˇ k'o daꞈ jaˇ ve, a nyi hk'awꞈ a shu g'a leh naˍ, awˬ nyi paˍ saˍ laꞈ leh awˬ nyi ma leh, chi lehˬ ngaˬ hui ve jawˇmawˇ a nyi hk'awꞈ 24 hk'awꞈ ve jawˇmawˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi lehˬ jawˇmawˇ ma Kehˬ teˇ ceh teˇ ceh te huˉ a le, shawˍ paˇ teˇ ceh, chi nyi teˇ ceh le. Kehˬ, oˇ paˇ ve chaw ngaˬ hui ve jawˇmawˇ paˍ le. Chaw paˇ ve awˬ ngaˬ hui ve jawˇmawˇ ma, chaw paˇ ve awˬ k'ehˉ teˇ g'aˇ laˇ k'o daꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'uiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ hkui huˉ a laˇ sheˍ le. Ngaˬ hui chi teˇ hk'awꞈ ve k'ehˉ teˇ g'aˇ laˇ k'o yaˇ miˇ ma naˍ baꞈ 19. Laꞈ sheh htaˇ piˇ a le, naˍ baꞈ 19 hk'a le naˍ, naˍ baꞈ 19. Ha tawˆ la le k'ehˉ teˇ g'aˇ laˇ k'o daꞈ jaˇ ve ceˇ mehˍ. Teˇ peuˬ g'a k'ehˉ teˇ maˬ tcuh shawˍ, heˆ naˍ heˆ naˍ g'a htaꞈ nyi shawˍ. Ngaˬ hui hawˉ hk'aˇ pa awˬ hk'aw hawˉ hk'aˇ pa awˬ hk'aw lo ve naˍ baꞈ 17. Awˬ nyi pa laꞈ sheh htaˇ piˇ sheˍ le, k'ehˉ te laˇ k'o daꞈ jaˇ ve. Chaw paˇ huˉ laˇ, chaw paˇ huˉ laˇ. Yaˇ lehˬ, hello, nawˉ hpaˇ yaˇ nehˬ awˬ hk'aw lo ve k'ehˉ te laˇ k'o daꞈ puiˉ jaˇ. Nyi ma hk'aw kaꞈ heuˆ jaˇ. K'ehˉ te nyi sheˍ. Awˬ tehˬ yoˬ law, k'ehˉ te laˇ k'o daꞈ jaˇ ve law le. Kehˬ hk'e k'o hk'e, ngaˬ hui chi teˇ hkui jawˇmawˇ paˍ laˇ jawˇmawˇ ma laˇ? Jawˇmawˇ paˍ laˇ jawˇmawˇ ma laˇ? Jawˇmawˇ ma ceˇ. Jawˇmawˇ ma hk'aw naˍ baꞈ hk'aˬ teˇ g'aˇ le naˍ, ngaˬ hui awˬ yanˇ htaꞈ yuˬ ngeh ve hk'aw lo naˍ baꞈ chaw baꞈ ve law le. Oˇ ce, jawˇmawˇ ma hk'aw lo nawˬ hui teˇ g'aˇ le le ve chi mehˆ keu-a ve le, mehˆ keu ve chi hk'a shuˍ hk'a shuˍ tiˉ le, hk'a peuˬ maˇ jaˇ ve tiˉ. Chi hk'aw lo maˇ jaˇ ve teˇ g'aˇ naˍ baꞈ, naˍ baꞈ, naˍ baꞈ 11 hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve nawˉ hpaˇ laꞈ sheh htaˇ piˇ sheˍ le, nawˉ hpaˇ ve jawˇmawˇ ma naˍ baꞈ 11. Yaꞈ ve law shehˍ ma chi, hk'a peu-eˬ chi yaꞈ jaˇ ve le. Yaꞈ jaˇ ve hk'a peu-eˬ hk'aw yaꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ yoˬ le. Kehˬ, teˇ pawˆ lehˬ, awˬ paˍ shawˍ lonˉ hk'aˬ teˇ g'aˇ leh naˍ, naˍ baꞈ, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi naˍ baꞈ hk'aˬ teˇ g'aˇ maˬ leh nawˬ hui kaˉ ve teˇ, chaw nyi 17 chaw g'uˇ suhˍ huˉ-a ve, naˍ baꞈ maˇ kaˇ le nawˬ. Aˬ moˍ teˇ hkui ngaˬ hk'aˇ nawˬ ngaˬ piˇ-a ve dawˇ paˆ le. Hk'a dehꞈ k'oˆ-a nyi naˍ baꞈ hk'aˬ ma le naˍ. Kehˬ k'oˆ-a yoˬ le naˍ baꞈ 16 hpehꞈ ve yoˬ le. Laꞈ sheh htaˇ piˇ-a sheˍ le naˍ baꞈ 16. Ngaˬ hui ve 2025 hk'awꞈ ve nawˉ hpaˇ ve jawˇmawˇ paˍ, jawˇmawˇ ma oˇ paˇ huˉ laˇ le. Jawˇmawˇ paˍ jawˇmawˇ ma leh ngaˬ hui k'ehˉ te-a laˇ k'o daꞈ puiˉ chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui k'ehˉ te-a laˇ k'o daꞈ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui crown pehꞈ piˇ-a le. Laꞈ sheh hk'a htaˇ piˇ-a le. Yaˇ miˇ ma laꞈ shawˍ. Kehˬ yaˇ miˇ ma, chi hk'e aˉ yaˇ chi awˬ hk'e teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ve yoˬ le. Teˇ hkui ngaˬ hui lady first hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh jawˇmawˇ ma k'aw lawˇ piˇ-a le, jawˇmawˇ ma. Kehˬ, ngaˬ hui jawˇmawˇ ma htaꞈ Kehˬ, ngaˬ hui jawˇmawˇ ma htaꞈ aˉ yaˇ k'awꞈ aꞈ piˇ ve yoˬ le. 24 hk'awꞈ ve jawˇmawˇ ma chi, 25 hk'awꞈ ve jawˇmawˇ ma htaꞈ aˉ yaˇ k'awꞈ aꞈ piˇ ve yoˬ le. Laꞈ sheh hk'a dehꞈ htaˇ piˇ-a, laꞈ sheh htaˇ ve taˇ jehˇ tcuh le. Taˇ jehˇ, taˇ jehˇ, laꞈ sheh htaˇ ve jawˇmawˇ paˍ kaꞈ Awˬ hkaˆ kaꞈ daꞈ, awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ daꞈ, awˬ g'aˇ kaꞈ cawˬ jaˇ ve heˆ. Kehˬ, laꞈ sheh hk'a dehꞈ htaˇ piˇ-a sheˍ le. Kehˬ, a nyi hk'awꞈ ve jawˇmawˇ paˍ awˬ piˍ leh jawˇmawˇ ma awˬ piˍ awˬ bon jaˇ le, nawˬ hui k'awꞈ meuˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ hui nyi a k'awꞈ meuˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui taˇ k'ai sheˍ. Tuˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a na shawˍ law le. Maˇ na na k'o maˇ hpehꞈ taˍ. Kehˬ, hk'aˬ teˇ g'aˇ k'aw lawˇ shiˍ gaˇ le, chi nyiˇ g'aˇ hk'aw teˇ g'aˇ. Kehˬ, awˬ nyi ma ehˉ, htaꞈ ma g'a na piˇ tuˬ ve le. Htaꞈ ma g'a na tuˬ ve le, nawˬ hui htaꞈ ma shiˍ gaˇ leh naˍ. Kehˬ, hk'aˬ chehˇ leh naˍ, awˬ meh hk'aˬ hk'e le meh leh naˍ, htaꞈ ma ca henˇ laˬ ve leh naˍ, ceh tiˉ na le. Awˬ kaˍ awˬ nu ve nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui na daꞈ k'ai loˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ meh hk'aˬ hk'e le meh leh naˍ, hk'aˬ chehˇ ve le naˍ, Liꞈ hpu henˇ la ve laˇ, liꞈ henˇ la ve laˇ, hk'aˬ nyiˇ taˇ henˇ chehˇ-oˬ le, teˇ pawˆ tiˉ k'oˆ-a le, awˬ pon jaˇ. Ngaˬ ve awˬ meh lehˬ Naˆ uiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ chehˇ kuiˬ lehˬ bon piˇ hk'aˆ lo chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ liꞈ hkawꞈ taˇ henˇ chehˇ ve hpehꞈ ve. Ngaˬ taˇ nyi k'oˆ-e ne. Ngaˬ liꞈ na chehˇ maˇ heˆ, ngaˬ oˇ paˇ nyi leh k'o teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ-a le, awˬ meh hk'a dehꞈ maˇ kaˇ daꞈ ceˇ. Ngaˬ ve awˬ meh lehˬ Naˆ uiˍ hpehꞈ ve. Naˆ uiˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Hk'aˬ chehˇ ve k'oˆ naˉ, bon piˇ hk'aˆ. Bon biˇ awˬ chehˇ ve ceˇ mehˍ. Liꞈ awˬ hkawꞈ taˇ henˇ chehˇ ve ceˇ. Awˬ bon jaˇ, laꞈ sheh teˇ pawˆ k'awꞈ htaˇ piˇ-a. Kehˬ awˬ nyi paˍ hk'aˬ chehˇ leh naˍ. Awˬ meh hk'aˬ hk'e le meh leh naˍ. Ehˍ Donˍ Soˉ meh ve yoˬ. Ehˍ Donˍ Soˉ laˇ. Ehˍ Donˍ Soˉ ceˇ hk'a tawˆ taˍ meh. Hk'aˬ chehˇ leh naˍ. Taˇ chi le ve Naˍtaˍliˆ hkaˆ. Naˍtaˍliˆ awˬ chehˇ ve ceˇ meh. Laˇ huˍ maˇ ehˉ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aˬ nyi taˇ henˇ ve le. Ngaˬ taˇ. Ngaˬ taˇ ceh tiˉ shawˍ ceˇ taˇ dawˇ nyi sheˍ le. Kehˬ, chi teˇ hkui ngaˬ hui jawˇmawˇ ma k'aw lawˉ naˍ le, jawˇmawˇ ma hk'aˬ chehˇ leh naˍ. Taˇ chi le miˇ oˇ Naˍ taˍ kehˬ hk'aˆ lo chehˇ ve yoˬ. Naˍ taˍ kehˬ awˬ chehˇ ve ceˇ meh. Awˬ meh ehˉ awˬ hk'aˬ hk'e le meh leh naˍ. Ngaˬ ve awˬ meh lehˬ Diˍseˍlaˆ meh ve yoˬ. Diˍseˍlaˆ ceˇ hk'a tawˆ taˍ. Htaꞈ ma ca hiˉ laˇ ve le, Liꞈ hpu hiˉ laˇ, liꞈ hiˉ laˇ. Liꞈ hpu awˉ lawˉ peu teˇ hk'awꞈ ca hiˉ laˇ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˉ lawˉ peu teˇ hk'awꞈ hiˉ laˇ ve ceˇ meh. Awˬ chawˇ awˬ paˆ hui-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ le, jawˇmawˇ paˍ k'awꞈ piˇ a sheˍ. Jawˇmawˇ paˍ, awˬ meh hk'aˬ hk'e le meh leh naˍ. Yuˇsehꞈ meh ve yoˬ. Yuˇsehꞈ ceˇ meh, Yuˇsehꞈ ceˇ. Sheˍ-oˬ le, Yuˇsehꞈ ceˇ. Maˍliˆ, Maˍliˆ maˇ heˆ law. Yuˇsehꞈ, Yuˇsehꞈ hk'aˬ chehˇ leh naˍ. Mvuhˇ shaꞈ nehˬ na k'aw ve vaiˉ ceˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Na k'aw ve vaiˉ awˬ ve ceˇ meh. Mvuhˇ shaꞈ ceˇ, Laˇ huˍ maˇ teˇ hpaˍ mvuhˇ shaꞈ k'ai a laˇ. Geuˆ hpehꞈ ve meh le. Kehˬ, Liꞈ hpu hiˉ laˇ ve laˇ. Liꞈ hpu hiˉ laˇ ve ceˇ, Liꞈ hpu hiˉ laˇ ve nyiˇ g'aˇ, liꞈ hiˉ laˇ ve nyiˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'a tawˆ taˍ. Awˬ meh hk'aˬ hk'e meh ceˇ naˉ, Laˇ huˍ maˇ. Diˍseˍlaˆ meh ceˇ, tawˇ g'a jaˇ law teˇ pawˆ teˇ k'aꞈ. Jawˇmawˇ paˍ, jawˇmawˇ paˍ. Yuˇsehꞈ meh ve ceˇ meh. Hk'a tawˆ taˍ meh. Teˇ g'aˇ awˬ mvuhˇ shaꞈ, teˇ g'aˇ awˬ taˍ cheˍ leˆ ceˇ, taˍ cheˍ leˆ k'ai laˇ. K'ai ceˇ meh, ngaˬ k'ai k'oˆ leh kanˇ paˆ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, teˇ g'aˇ le le chi teˇ hkui jawˇmawˇ paˍ leh jawˇmawˇ ma leh k'ehˆ te ve teˇ g'aˇ laꞈ shawˍ k'aw lawˉ piˇ a le, laꞈ shawˍ. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ saˍ laꞈ ma piˇ yuˬ piˇ laˇ tuˬ ve awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Kehˬ laꞈ sheh htaˇ piˇ a le. Nawˬ hui maˇ g'a ve yawˇ hui g'a ve leh laꞈ sheh hk'a dehꞈ zuhˆ htaˇ piˇ a le. Kehˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ meh, piˇ laˇ ve saˍ laꞈ ma kaꞈ. Kehˬ, laꞈ shawˍ kaꞈ piˇ-oˬ pa taw leh deuˬ deuˬ daˬ daˬ ve a ciˉ hpaw a le, teˇ caw yaꞈ k'aw juˇ piˇ sheˍ le. Maˇ heˆ k'o, a hk'e le hpehꞈ la le, teˇ caw chaw paˉ te leh oˇ paˉ te leh caw laˬ leh chaw teˇ hk'aˇ k'awꞈ caw laˬ meh laˇ. Kehˬ. Kehˬ, haˉ taˍ juˇ lo meh. Yaꞈ k'aw taˍ juˇ k'ai, oˇ paˉ taˍ juˇ k'ai. Hk'a dehꞈ hehˇ hehˇ te juˇ maˍ piˇ a. Ngaˬ jawˇmawˇ mehˍ k'oˆ leh g'a k'oˆ piˇ a. K'ehˆ kaꞈ teˇ maˍ piˇ le, k'ehˆ g'a ve teˇ g'uiˬ chi a. Hello, ngaˬ hui a shu ve yawˇ mui kuiˬ yawˇ lo k'awꞈ k'oꞈ e hpehꞈ ve yoˬ le, k'awꞈ ca mui hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, oˉ k'oˍ ve, oˉ k'oˍ a ve crown teˇ g'uiˬ teˇ k'o nawˬ hui ve a paiˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, saˍ loˍ teˇ k'o a ciˉ k'awꞈ hk'awꞈ a laˇ sheˍ le. Aˬ meh teˇ hkui htaˇ yuˬ a bon lawˬ hpehˇ htaˇ laˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. A shu yawˇ mui kuiˬ yawˇ ca k'awꞈ mui hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, a sheh htaˇ shiˍ laˇ tuˬ teˇ maˬ leuˉ a law le. Chi kuiˬ ngaˬ hui chi ve peuˬ k'o, k'a muiˬ liꞈ k'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui bon lawˬ ve jehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, bon lawˬ ve peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Nawˇ hpaˇ bawˬ daꞈ awˬ lo chehˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ leh le, Nawˇ hpaˇ bawˬ daꞈ chehˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui leh teˇ ca senˉ laˇ ve hkawꞈ g'aˇ cawˬ k'awˇ paˆ le, ngaˬ hui Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ hkawꞈ g'aˇ cawˬ. Hk'e k'o nawˬ hui teˇ hpaˍ awˬ bon te leh bon yehˬ awˬ hk'aw lo teˇ hkui chehˇ laˇ sheˍ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ bon lawˬ bon ca la ve teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e g'a ga chiˇ aꞈ taˉ laˇ ve teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui King Queen lehˬ, yawˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ te leh g'a ga sheh k'ai laˇ taˉ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le, yaꞈ nyi awˬ hoˉ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ awˬ leh meuˇ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ bon yehˬ hk'aw maˇ tawˆ k'ai sheˍ htaˇ k'a muiˬ liꞈ teˇ maˬ k'a taˉ tuˬ ve, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 275, 200